Google decide mi slime. Acá tengo plasticola, tupper, cuchara, ace, bórax y colorantes. Empecemos echando la plasticola. Listo. Vamos a revolver. Bueno. Ok, Google. Dime un número aleatorio del 1 al 6. Marchando. 2. 1, 2. Amarillo. Vamos a revolver. Listo, así quedó. Ahora vamos a decirle. Ok, Google. Dime un número aleatorio del 1 al 2. Marchando. 2. As. Así es como que va quedando. Ya va saliendo. Ahí ya está, creo. Mezclarlo. Un poco más. Un poquito más y ya está.
y listo. Si les gustó, denle like, suscríbanse y abajo en la descripción les dejo mi Instagram y mi página web. Y díganme en los comentarios si quieren la segunda parte. Adiós, los quiero.